Salam dari suku Mandailing nan Angkola, bukan Batak. Eh, Tuhan. Ise mandok ho Batak? Batak pe ho ndang marugi hami da. Ndang Batak pe ho ndang marugi hami. Lomo ni rohamu ma. Jala begu ganjang pe ho, terserah ho ma. Ndang marugi hami. Manang Batak ho, manang kutek ho, manang ketek pe sekalipun ndang marugi hami. Terserah ma. Alai hudok da, unang oban-oban goar Mandailing rap Angkola. Ndang sude jolma di Mandailing dohot Angkola ndang mangaku Batak. Segelintir orang do jolma na so mangaku Batak. Molo jolma na so mangaku Batak, biasana jolma na fanatik do i. Asi ma ndang mangaku Batak. Alana mayoritas Batak Toba Kristen. Di hita an mayoritas Islam. Alani i ma sada kan, jujur ma. Sian dia ma dalan na ndang didok ho Batak? Horas dipake hau do. Dalan da tolu pe. Ai tutur pe, ai tutur Batak do. Ndang mangaku Batak. Alah, Tuhan. Pangan jolo pil er baida manang enstrosop i jo allang. Huberek pe margamu, harahap buseng ma, eh, Tuhan. Ai iba buseng harahap, so di buseng ba komentarmu, Tuhan. Ih, asik de rohangku da. Lomo ni rohamu ma da. Ai cukup ma sahali on upanaek komentar na so hasea da. Harahap buseng ma tong margamu da, Tuhan. Menjuah-juah, saya dari suku Pakpak yang berusaha dibatakkan oleh Toba. Eh, maro buseng indon. Na tuari Mandailing rap Angkola. Saonari Pakpak do ma. Tuhan. Ndang Batak ninna, eh. Olo da Tuhan. Ai ho do da paboto-botona, manang Batak manang inda. Ndang pola boha i. Boha ma dokkon ate. Ndang Batak do bising ninna. Lomona ma da. Ndang Batak pe ndang pola boha. Ndang marugi hami. Oh, Tuhanku.